Ehi no ragazzi, ciao a tutti da Nick, bentornati qua su Ranch Simulator, ragazzi sto in compagnia di MidiCaccio Ciao ragazzi Allora ragazzi, e non solo, mi trovo anche in live, quindi se vi... eccola là Mi trovo anche in live, se vi va di venire a trovarmi in live, in descrizione c'è il link per farlo E in più, e in più in descrizione c'è anche un link che vi permette di comprare questo gioco scontato E questo mi rompe le uova, eh? Ti volevo offrire un uovo, compagno, mi è caduto, mi è caduto Ti cascao, ti cascao Vabbè, che c'hai da fare qua, fammi capire E intanto raccolgo le uova, ah sai cosa, vai a vedere che cavolo vuole il ristorante Perché vedi che siamo alle 9 del mattino Sì, vado Vai a vedere che caspita vogliono quelli Eeeh, va bene Allora, questo lo mettiamo qua, vediamo un po' gli animali come stanno combinati Eeeh, c'è da pulire per terra che questi la fanno come a Midi, diciamo Eeeh, maiali Tu non la fai? Sì, ma non per terra Allora, ok, eh, devo pulire Oh, il latte, il latte, è vero, è vero Il latte, la mattina si piglia il latte dalla, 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 c, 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 cosina quella che pende A te non pende Si prendono pure, si prendono pure le uova Già fatto E si mangiano le uova col caffè crude Eh, senti, ma non è, non c'è niente da costruire ancora in sta fattoria? No, no, no Allora, dice che qua c'è da allargare, ma che cacchio c'è, ci potrei allargare effettivamente Sì, beh, effettivamente Eh sì, allargamo, va Mi sa che questa è la dimensione forse massima Mi pare che avevo riuscito No, no, puoi allargare ancora, mi sa, eh Ah Vabbè, per ora non mi interessa più di tanto Per ora è più importante il latte Che quello, me, ce faccio il formaggino Allora, il ristorante vuole cagata Eh? Cagliata, scusami Cagliata, maiale, latte a un per cinque Ok, il latte lo sto a fa' Ah Eh, ho l'atto cagliata che mi conviene Il latte a sto punto è più sbrigativo Certo Però la cagliata magari paga di più, no? Eh, ma, ok, facciamo la cagliata allora Alla fine devi solo cuocerla Sì E un'altra cosa, compa' Maiale, vieni a vedere se sti maiali sono buoni per essere accoppati Perché ce ne ho forse solo due Sto arrivando, sto arrivando Sto per strada Va bene La mangiatoia è autogestita Il cibo è autogestito, mi pare Fine mese, compa' Fine mese, preciso Sì, un momento Fine giugno, aggiornamento Ma fine giugno, aggiornamento, buono, dai Sto a mungere la vacca E hanno aggiunto pure I recinti con pali Li puoi fare dove vuoi tu Puoi fare i recinti dove vuoi tu Puoi costruire le case Per gli altri Sì Mi era un attimo incastrato, mannaggia Poi bufoli, cavalli, capre, pecore Oh, mi avete rotto Porca miseria Devono subito scappare Non c'è storia Ma le odio Proprio Maiali, maiali Favete un po' Un'altra notte Compa' Eh vabbè Un'altra notte Già è finito Non si può vendere niente Eh vabbè Oh, non le puoi tenere nel recinto Ah, non ti danno proprio neanche il tempo di chiudere Cavolo Ti vado Ti taglio un po' di legna, ok? Vai, vai Che fiamo quel coso E allora vado a fare giusto un po' di cagliata Niente di più Taglia un po' di legna Così continuiamo a costruire il cosino qua fuori Dimmi che c'è benzina qua Dimmi che c'è benzina Eh Teoricamente c'è Vabbè, tanto modo portare la macchina Io Mi sa che si mette a piovere Compa' Potta l'ombrello Che miserio Sempre che piove Arrivo Compa' Andale, andale Allì, va, allì, va Allì, va Guarda che bella macchina che c'abbiamo Ah, gialla Ma l'ho Proprio Nicche Nicche Hai capito? Ah, color nicchino Sembra la di un baggy La cappottina rossa Li dovevi fare, fra Vero, è figo Effettivamente Ah, e chi sto? Mettiamo qua Carburante Scenè Avanti Sì, sì, ce n'è Ce n'è Io ho fatto il pieno Allora, prepariamo Prepariamo Compa' Dai Che pure con la pioggia Travaghiamo noi Meglio Così non ti raffreddi, no? No, veramente Guarda Visto che siamo in estate Al momento Fa un caldo mostruoso Ci starei Vabbè, io ringraziando il cielo C'ho il climatizzatore acceso E ti dico la verità Quasi mi sembra di sentire Il freschetto Di questa pioggia Io ce l'ho pure Ma solo che ce la porta chiusa Perché altrimenti A quest'ora devi sentire Le urla di miei figli Ah no, io ce l'ho proprio messo A climatizzatore E non a deumidificatore A deumidificatore? Eh no, perché a deumidificatore Crepavo comunque da caldo Ok Io penso che dovrebbero passare Cosa c'è là? Beh, ah Ne facciamo un po' Che insomma devi fare il secondo passaggio Boh Intanto Ah, caricamo Beh, vado con questa A vedere se me basta Dai Vediamo se c'è basta Non era neanche tanto lontano Vero, raga? Ah, secondo me c'è basta Alla fine ti pare Quante ce ne vogliono Eh, ma devi Un po' gradare di nuovo Mi sa Ah, dici Che si può andare avanti Mi sa Quattro volte Mi sa Quattro volte Mi sa Che la puoi gradare Ah, con tutta sta legna Mi sa, eh Se non ricordo male L'ho fatto i primi giorni Quindi il passaggio di tempo Un po' Poi il vecchiarello Sto facendo Quindi mi dimentico Ma a voglia Se ci bastano Un po' E sai che ci bastano Per allungarlo ancora Sì Vediamo se Me lo fa allungare Eh, però aspetta No, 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 no No, compadre Di più di così Non si può allungare Ok, perfetto Cibo Cibo Oh, perché non mi fa selezionare Sto cosa a me? Vedete che ce l'hanno, Fra Aspetta Evidentemente Deve essere così Cioè Abbiamo tagliato Abbiamo tagliato Una tonnellata di legna E non ce n'era Vabbè Si può andare a vendere Però Chi che Chi che pagava Eh? L'emporio Ah, l'emporio è vero La paga la legna In caso la vendiamo Che ce dobbiamo fare? Quindi Aspetta Che cavolo sbagliato qua Quindi abbiamo detto Cagliata Aspetta Cagliata Significa bianca Senza proprio Niente Solo cuocerla E basta Ok Fatto Allora Vediamo Aspetta Prendi un frigorifero Esatto Ok Eh no I soldi mancano Per fare l'ultima casa Mi sa Mi sa che costa di più Di così 9000 e 5 9000 Sicuro Sì Sì L'ho fatta io Due giorni fa 9000 e c Oh Te lo stai andando Sto togliendo i frigo Perché non te li fa piazzare Sopra Il terzo piano Non te lo fa piazzare Ok Cagliata E sta roba Andiamo a vendere E poi vediamo Basta Non ne ho ne più Quante Quante cene Là dentro Quattro no Quattro Quattro cagliate Non ne ho di più Latte Maiali Niente Perché presto Ancora E i maiali Compa La latte Non lo fanno Ok Aspetta qua Buongiorno Vendi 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 Asse di legno Una miseria Eh vabbè Mugno di niente Prendi a mano col carrellino Che va giù To No Ok Vai Aspetta in macchina Ja Cagliata E cacciagione C'è qua dentro Ah beh 200 dollari Amone 200 dollari Perfetto Purtroppo di più Non si può fa Ah beh Che è Miserio Eh 4 giga di rambo E questo gioco Non lo so se basta No no Allora Quindi Ma perché sta camminando così Che c'è Compa Stai derapando Compa Eh To Ottio Tu non ti preoccupare Fida di tezionicche Certo Allora Compa L'antenna Dobbiamo fare Ma stai La legna L'ho venduta Vabbè Tanto a costruirla Che ci vuole Mi sa che Dobbiamo tagliare No Mi sa che non serve La legna Qua sta La torre Essendo la portata Del segnale radio Che Vabbè Effettivamente Ma non so cos'è Che serve Boh Vabbè Aggiungeranno cose Secondo me Mi pare che altra roba Da costruire Non ce n'è A parte A parte una piccola cosa qua A parte lì Lì si può Costruire qualcosa Dove Un altro pollaio Ah quello che abbiamo Disfruttato dall'inizio Devi togliere l'erba Ah no Fatto Ce l'abbiamo Ah e questo è quello Base iniziale Sì quello proprio Cibo Se ci vuoi trasferire Due galline Quello che è Ok Andiamo a comprare A sto punto Chi Galline Senti ma io Non è che ho voglia Di abbattere la casa Per vedere Quanto costa la casa Magari la fanno La prossima volta Va Quando abbiamo Due spicci in più Perché non mi va Come all'altra volta Che poi ho dovuto Accontentarmi Di una casa più scarsa Me? Almeno evitiamo Ma sto coso si riempie Come è combinato Ma questo l'acqua Ma questo l'acqua Da dove la piglia Sto coso? Alla Quello quando si svuota Di venderlo a vendere No cioè Lo butti Oh Gallina Gallina vecchia Fa buon brodo Vieni qua Ti trovo un'altra casa A te A posto C'è una gallina Da dentro Bello Una sola Povera Eeeh Dipende Manca un gallo Gli metti dentro No si va bene Ho già tanti di galli Due galline Ok Ma andiamo a dormire Vediamo così Poi magari Che cosa voglio Nel giorno successivo Là E perché prima Di buttare giù Sta casa Sinceramente Anche perché L'abbiamo presa Da poco E poi ancora Qui c'è altra roba Ce n'è di roba qua Formaggio Normale Formaggio Muffa Madonna Questo è formaggio Normale Insomma Metto per terra Perché io non so Dove Cacchio Metterlo Più Da di Pulcini Ya Formaggio Muffa Blu Questo che tipo Di formaggio Muffa Blu Ok Quindi tutto Quello che è Muffa Blu Lo mettiamo Lì Questa è Muffa Bianca Questa è Muffa Blu Manca Formaggio Muffa Bianca Da fare Se E devi comprare La muffa Bianca O ce l'hai Ce l'abbiamo Ok Mamma mia Oh E dire che è Grande sto posto Ma non ci entriamo Tutti Ok Compra un'altra auto Ah Dite E poi Rimaniamo con meno soldi Per fare acquisti Diciamo La Eh vabbè Eh no vabbè Tanto ormai Ci è rimasto ben poco Tipo Al massimo la casa Sì Il pick up Di sicuro lo potrei prendere Non lo so raga Adesso vediamo Ah mi ti caccio No non posso dormire Compra Devo mettere la roba Ma fa io mi sto nel letto Bello riposato Fa caldo Devo fa Muffa E ti manca il latte Eh no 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 Muffa bianca Devo fare qua Ok Ok vado a dormire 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 Ok Allora famo così Io vado a vedere Che vuole il negozio Lì e tu continui Con la muffa bianca Lì Buongiorno mondo Tanto per fare Una cosa diversa Però aspetta Se devo comprare Il pick up Forse è meglio Che mi vieni Con me Allora Che dici Per se no Chi cacca lo può Vuoi comprare il pick up Eh perché Non ci abbiamo Molto da fare Ormai effettivamente Di sto gioco Oh che sta a fare Un attimo Oh Allora Che colore te lo fa Sto il pick up Un po' Beh vai a vedere Cosa vogliono là Allora Aspetta ho sbagliato Eh ma Questo pick up Ma non si può girare Polpetta di maiale Polpetta di manso E carne di gallo Un per sei Ma ce n'è più di uno Di pick up Cioè non saprei Quale prendere E piglio Que Mille Beh non costa Neanche tanto Boh vediamo Com'è questo Ma non è che Ce l'abbiamo Ah quello Quello è un Range Rover Eh beh pick up Ce l'ha scritto Che non è buono Eh non può Carica niente Qua Oh maledetta Compre pick up Questo è pick up Ma comunque Che cosa vogliono Quelli Polpetta di manso Polpetta di maiale E carne di gallo Ok allora possiamo Fare i polpette Visto che abbiamo Il macchinario automatico Ma cacchio Di cosa Deciditi Maiale Ci abbiamo Due maiali Ah ah Ok Va bene Non lo so L'ho fatta celeste Uguale va Va bene L'ho fatta celeste Ma è un paio Vediamo che è più veloce E quella corre Di tanto pure Ma però è fighissima Però è bella da guidare Dove sei finito Ti ho perso Tranquillo Il muro mi ha fermato Ti vendono la macchina E manco fanno benzina Che tirchi Già Io lo mollo per terra Ma c'ho da fare Andiamo Tanto è un pick up Va fuori strada Quello è un range rover Fra Ma sempre Il classico range rover E beh figo E no Ok Perfetto Allora Maiali Dobbiamo sparare I maiali C'è un cervo Maiali Salve Buongiorno Allora Voi E levato il vostro momento Oddio Bello E' un SUV Ma che ne so io Cosa ho comprato Vabbè bello E mi piace Allora Comprato un veicolo Sto addormento Oh Non c'è la pistola Perché devi sparare così Non c'è il cosino Compa Che cosa E' lo storditore Perché li ammazzi così Ah E' per fare prima Ah Capirai Se Se La voglia Aspetta Aspetta La voglia Pia frigoriferi Aspetta Aspetta Allora Tu inizi a fare La polpettina Fra Inizi a entrare dentro E' fatta le polpettine Allora Ma perché Ha ammazzato anche il figlio Non l'ho ammazzato io E' morto di infarto E' sicuro No non l'ho ammazzato No non l'ho ammazzato di piccolini Grazie a me forse Le ha colpito il proiettile del padre Pure Con un colpo Ne ho ucciso due Sì Avere piccolo problema Ma veramente piccolo Che non si passa qua Eh vabbè Eh vabbè frate Devi Permesso C'è un maiale Di mezzo No vabbè Dai Cioè Ma ti voglio dire Ma che scherziamo Bomba mi devi dare una mano Sono rimasto incastrato E che mi ti posso dare una mano frate Come In che senso No niente Si sono finalmente decisi Oh prendi una pistola E fai strage Strage A loro No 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 Alla fine Hanno capito che qui Il capo deve passare Polpetta come si fa dunque Con questo coso Accendilo Perché non me la faccio accendere Inserire Accendere Ok Io faccio la polpetta La metto nel frigorifero Aspetta Ma quanto ci vuole Mettile qua in questo frigorifero Compa Te l'ho messa a terra Vado a prendere L'altra carne da maiale Ah voglia Sarà pure automatizzato Ma lento E comunque Senti compa Vado a comprare Un altro di questi macinacosi Va Sennò qui Non ci si sbriga più Ok Vai vai Ma me la vedo io Allora qua Va vai Sennò qua Passavano Anottata Allora Tritura carne Mi serve Acquista 1100 Quanto costava Trita carne elettrica Aggiungi Ma che me frega I soldi c'è lì Ok E non muovo Piazza Ah eccolo qua Amone Eccomi qua Allora E do cacchio Piazzo Questo io Metto qua Ok Allora Maiale Lasciamolo qui Questo qui Che stai svuotando Ok Te ne serve uno pieno Te lo metto qua Va bene Alla fine Mi vado a prendere L'altro maiale Così Si ragiona Certo Però bisogna essere in due Se no qua uno fonde Oh no Che casino Un macello Fa sta roba Ti ho visto Altra volta Impenicato Compa Eh Calma Compa Calma Ma sei tu Che mi mischi Maiali qua Mi stai mischiando Tutto No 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 Compat Ti stai confondendo Tu compa Non dipende Io Io ho finito Già il frigorifero No da solo Stavo a gestirmi Tutti e due Benissimo Arrivederci Manco uno mi riesco a gestirmene Oh che vuoi da me se sei così che vuoi Io ho finito il mio frigorifero Ecco Oh mi pare che non ce n'è più Vè Finalmente Andiamo Dobbiamo caricarla Mannaggia al ciuccio Camio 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 Vai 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 Andale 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 E leva Devo arca miseria Quando sei grosso Andale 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 Vai vieni Allegria Come dice qualcuno Ok ci siamo Compa Preparati Curva Oh ma che non te fidi di come guido No Per niente Vai scendo Eh se me apre qua Quanto è 1,6 Vabbè ma contento Allora quasi 4.000 Vendi tutto Oh no 4.000 che fa di caccio Dormire e salvare Salvataggio fatto Vabbè Devo concludere Che si è fatto tardissimo Ragazzi Da 9.000 a 11.000 C'è un po' A posto Per chi guarda su YouTube Qua finisce Speriamo che il gameplay vi sia piaciuto Vi ricordo che in descrizione Trovate il canale di Midi di Caccio Passate a trovarlo In descrizione trovate anche il mio canale Twitch Se vi va di passare a trovarmi Vabbè Ragazzi vi salutiamo Ragazzi Ciao alla prossima Ciao Oh salute Ciao ragazzi Stavo pensando al cerbiato Scusate Sì sì Ciao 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 Grazie a tutti